жылды аралаған сел, су алдында қалған құры ожай. Ош облысында қату жаған жамғырдан олам сел жүрді. Бұл туралы жергілікті тұрғындар хабарлашты. Жаратылыш қырсығы болғанын өзгөчө кырдаалдар министрлігінен маалымат кызматы да тастықтады. Аға алайық 18-нен 19 майға караган түнү Ноокат районундагы Зулпуев жатан айылдарында сел жүргөн. Кокту колоттон аккан суу тургундардын короолору менен турак жайларын каптаган. Учурда жеринде өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам тобу иштеп жатат. Азырынча жабыркагандар менен жапа чеккендердин саны айтыла элек. Маалымат булагы Спутник КЖ. Бизде бүгүн ушундай окуя болду. Заборубузду талкалап мындай. Өтө катуу абалда сел келди. Андай машиналар тыгылып сууда. Аборлорду уруп андай катуу суу келди, көрдүңөрбү? Үт бардыкты талкалап майыбын чыгарды. Андай машиналар кыйналып тыгылып өтәл бәйді. Ана машиналар пробка қой берді емі. Не жамғыр басындыла қой берді. Мен ана поста отыратылым да баратаны жарып кеттілі Озыма кәлмә кеуе қалды да. Мына селдин улуулугун карасаңыздар мынакей. Адамдарга жабыр болтат, бутчу. Келген комиссия келет, мынандай мындай кел деп кетип калат мынакей. Ана бул жерде булабы эч кандай буга бизге жардамдык жок, кудасы. Эч кимдин колунан да келген дей эмес. Ыйлаганчалык болуп атат бул. Эли журтубузду ушинтип ада кылып жеп күтө турган болуп калды бутчу. Эс тарткандан баштап бул селди караңыздар, укумуш. Укумуш сел келди атына, укумуш. Мына караңыздар мына. Бул эч кимдин колунан келбейт, бул чөп. Буну карап өлүп
Өгөш керек. Қолдан бүгі өсе болуайт, бұл не қазанчы. Қараңыздар, бұндай ұқымы сел келген емес, ес қасан келген емес. Мұна адыр, лау үйге дағы келу тат. Бұл жерден қайтшу әлі селчу. Ес кім ешеға бар әлбәт. Келет, комиссия келет, кетет, тос қоя ол, бұяқтан тос ауыз әйт. Ес қанда тос отырған. Жұмалға дәрі тос бөлді, кім тос ат бұны чы? Адамдардың ұйлаған чарық болдат, мұна адамдар. Өзінің үйін қорып отырады, бардығы үші. Қайсыл жағын қорып, мына мына бала. Егін тігінің полын алып бүтті. Егін тігінің үші қалбады, өткенде. Мына екінші жол егіп жатады, мына екті. Мына үшінші жол, ештік еге әлбәйт. Бұл мына қараңыздар, бұл мына көтерілген, суының көтерілгенің қараңы. Су азыр 1 метр биіктікте көтерілу тұтатма селден аққаны. Мына Чичирканақ тоз отты дейміз, мына екен, мына қошына Чичирканағын албай жөтілді мына. Бұл Чичирканақ нәрі тоз отты, тоспайды мына, Чичирканақтың артында жүрет сел. Урматты ұшыл видеоны көрген акалар, ежелер, бізге жардан болуы бұл. Қанша жылдан бері болып келеткен бұл сел. Келет, комиссия келет, көріп қойуыне кете өрет. Мұна, мұна азырына үйді, мұна бардығы шығышты. Бардығын үйіне кірі ұтады. Мұна бұйыл қызылдың есеуіне мұна үшінші жолы болтады. Өзінің... Баткен обласы, Қызылқия шары. Сел, ұмтыма қайлы үкіметіде. Таудан түшкен сел. Сел тәділ келді әткен мана. Ойықтардан бері мана сел. Ана, көй өтат барған сайын. Су көй өтат. Сел, сел, сел. Сел, кеп тұрға сел бізге, ама? Азыр бұл алды емелі кетті ат ойырда. Ойырды емелі.
Kaptık mı? Kaptık, bir şey tartı olayın diyeyim de. Şel şel bana kesil. Şel ha. Şel. Şunday sel geldi, katı sel geldi hazır. Ben sümtürüp cam kurup olup su olup duram talada. Vardı kızı iki yaktan gelgen sel carif varataları uzda. Varataları uzda uçurup gitti. Bundan da maldar akot at. Ooo maldar da gördün hazır mı? Suyun içinde kaldı böyle. Üstü yüzden çıkan carif çıkan sular da görürsün harf mı? Kayaka kaçışı uzdu bilmeyi Allah Allah deyip kelime geldirip duramız. Anam da iki yaktan sular carip çoğut atı üstü yüzden çö. Üstülerden carip ne, cehennemler yüzden ağıp ne, cehennemden seli o kodat. Bir yakımda baratalar da cerdi bərin. Büt bərin carip. Şimdi katlı sel geldi, tova tova. Allah geldirip tutram. Büt bərin ağızıp gitti. Özüm ışında işte kayak var şimdi bilmeyi tutram bile. Su alıp bilcine öldüm verdiğim. O tonun üstünde çıkan sulardı gördün harbi. Tonu cerip sular akıp çuvadat verdikten. Taş paş. Ana. Şunda kelime geldirip turam. Huday tova akıldım Allah'a deyip. On acerde toskan zaborlar uzmanıyla yol minen bir katı gelgen sel cerip ötüp etti o yerdiçe. O yerden su cerip hekeka düğeceğine tokta ötelbe kaldı adamlar. Ne mi oğlu ulaçı? Yem ikisine camur basılıp koyver odat. O mal canavarlar var su da ağa otat gördün mü? Uşu bizden canlılık. Şunko var. Ana. Ana. Hazır kişine pesayıp kaldı baya katlı cam sel gel otkunda özüm korkup şok olup tartalmaya kaldım öyle de. Hazırıyım tart otamına.